Gitaris saya lagi tidur dan suara ngoroknya itu parah banget. Kita lihat ya. Sound system gue kalah. Biarkan dia beristirahat. Buat saya ngangkat karena dia ngoroknya parah sampai 8 menit. Sudah. Biarkan dia beristirahat, kasihan. Dia lelah banget. Aduh, biar istirahat. Gak kuat. See you. Wadidaw. Halo, ini saya buat video untuk kalian tahu kenapa mendengkur atau ngorok itu terjadi. Yang pertama bisa disebabkan karena tulang hidung kalian itu bengkok. Yang kedua bisa juga disebabkan karena saluran tenggorokan kalian menyempit ketika tidur. Dikarenakan karena apa? Karena beban tubuh yang terlalu berat. Jadi cara supaya tidak mendengkur, kalian bisa merubah pola tidur kalian. Misalnya dengan telentang dan diganjal bantal. Caranya diganjal bantal sampai dengan sebahu, sampai dengan kepala. Yang kedua, kalian bisa tidur menyamping ke kiri atau ke kanan. Jadi itu bisa meredius ngorok kalian. Atau bisa juga kalian membeli beberapa patch yang fungsinya adalah menaikkan hidung ke atas sehingga memperbanyak saluran nafas ke dalam paru-paru kalian. Semoga bermanfaat untuk kalian ya. Jangan menyerah sama penyakit mendengkur ini atau ngorok, karena itu bisa dikurangi walaupun itu susah untuk dihilangi. Selamat mencoba. Salam Wadidaw. Jangan lupa buka di channel TV-nya TV Wadidaw. Dadah.